Pajato pachichewa pali mawu amene amanena zoti ukatambatamba uziyang'ana kummawa chifukwa chonena kuti kungakuchere. Leto kunali makosana ndithu ogwira ntchito m'boma makamaka ndithu nthambi za boma zimenezo. Ma CEO, ma Director General ndi ena otero analitu pa mtambasale kuyiwalira zonena kuti tsiku limafika mphamvu zimene ali nazo zimene amapasidwa kuchoka kwa akuluakulu a chipani cholamula mu nthawi imeneyo cha Malawi Congress Party zimatha. Ndetu makosana amenewo ayimisidwa ntchito monga mbiri tikutsatira bwino. Zolinga zake afuna ndithu afufuzidwe anthu amenewa mmene amagwira ntchito kuma organizations amenewo. Ndi apa tifuna ndithu tikambirane nkhani yokhuzana ndi kunifi tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti kumeneko wamkulu wayimisidwa ntchito amene watu ndi a Haflez Mjetseni. Koma tisanapite ndi nkhani yathu tatene tonetu ka video clip yaka kamene kakuonesa ndithu kuti makosana akusangalala amene ali connected ku chipani cholamula nthawi imeneyo cha Malawi Congress Party. Chabwino taona pamenepo makosana amene akusangalala kuona kuti zinthu zawo ndithu zili pabwino zikuwayendera nthawi imene chipani cha Malawi Congress Party chili ndi mphamvu ndithu chikulamula mboma. Ndiye mukamvera nyimbo imene ikumveka chapasipasiyo ikumveka kuti ndi nyimbo ya mkasa imeneyo imene ndithu anayimba kutamandira usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Kuti mufufuze makosana amenewo ndiye kuti mwanjira ina yake ali connected ku chipani chimene cha Malawi Congress Party chifukwa zambiri zimene zimachitika kumeneko anthu amene apanga benefit ndikuti anayi ndithu oti ali connected ku chipani cha Malawi Congress Party kapena ndithu akuluakulu kumenekoko ndi amene apanga benefit kumeneko. Ndefunso nkumati kodi ntchito ya nifi ndi chani? Ndetu potengera nimene amakambira akuti ndithu nifi ntchito yake ndi kutumikira ndithu nzika za dziko la Malawi manga kumagawo azachuma powatukula ndithu kumagawo azachuma makamaka achinyamata amayi komanso anthu amene ali ndi ulumali. Koma nofunso nkumati kodi ndi achinyamata angati amene ndithu anayenda mwachilungamo kupita kumeneko kunifi kukapeza ndithu thandizo loti kapange ma business ndi zina zotero opanda kukhala connected ku chipani cholamula mu nthawi imeneyo cha Malawi Congress Party. Chifukwa potengera ndi ndondomeko zimene ndithu kumeneko anayika anifi ndi kuti ndondomeko zinayi zovuta kwambiri kuti ndithu munthu akwanirise kuti apasidwe ngongole kumeneko. Munthu akayesesa mwina ndithu kukwanisa ndondomeko zimenezo amapanga njira yonoti ampange frustrate munthu ameneyo ndithu kuti asatenge ngongole kumeneko kunifi. Chisanzo chodziwika bwino pali mkulu wina wake ndithu ndotchuka kwambiri kumbali ya zojambula izi zakanema andika kampani kake ndithu. Mkulu ameneyo dzina lake amadziwika zoti Gift Sukali ena amamudziwa ndi dzina loti Sukezi dzina lodyera limenelo ambiri Sukezi tikumudziwa bwino pamasamba mchezo ndotchuka kwambiri amajambula mafilimu ndi zina zotero. Ndi mkulu ameneyi analemba ndithu pa Facebook page pake pamene amadandaula makazi amene anakumana nazo atapita kumeneko kunifi kuti apeze ndithu thandizo la ngongole. Ndipo tenga ndimene amafotokozera mkulu amene pa page yake amanena zona kuti anapanga apply mu chaka cha 2022 kuti afuna ndithu loan kumeneko inali 70 million kani yamapitirira pamenepo koma anakwanisa zonse zimene zimafunikira kumeneko kani makolatero kachani zonse makalata onse kuti ali ndi antchito angati registration ya kampani zonse zimene zimafunikira ndithu anapanga apply kupanga attach ndi ukasiya ndithu kumeneko kumnifi. Koma noto kumeneko ndithu kunali ma frustrations kupita uku kumudodera uku mpaka na uzafika point onoti munthu nkugonja unozoti apapa ndoti ngongole sadani sapasidwa aso yayi. Komano anthu amene ndithu anali connected ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi amene amakhala ndithu ne mwayi opasidwa ngongole zimezi. Komano munthu ameneyo ndi kuti CEO wakumenekoko amaziwa zonsezo amaona ndithu zimene zimachitika. Komano ngati iyeyo
wamkulu wakumeneko ndi chani chimene amapangapo makamaka ndithu kudandaula kwa amene a Gift Sukezi atadandaula chifukwa analemba ndithu pa tsamba la mchezo wa Facebook komanso akuti anafika ndithu ma authorities osiyanasiyana kumeneko komano palibe china chonse chimene anathandizidwa ndipo anakhaza kuti CEO amene amagwira ntchito yakedi atalemba post imene a newspaper osiyanasiyana anayipanganso publish. Tikumbukira a Nation anayipanga publish ndi CEO amene kodi zinthu ngati zimene sanazionekere post ngati imene nkhani ngati zimene sanazione mnayi ndithu mu July imene panali pa 6 July pamene ndithu anazeka post imeneyi kuti zinthu zimene zinayamba ndithu mu chaka cha 2022 kuzungulira kumuzunguza kutere komano palibe china chonse chimene chinatheka. Tikakamba nkhani za ulimi ndikunoti fertilizer amene amaperekedwa kumeko ndi zikhazikhazo zimene manoti amapanga benefit amakhala kuti ndi akuluakulu aku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party pamene ntchito ya NIF ndiona kuti ndithu atumikire achinyamata olumala komanso ndithu amayi komano muona kuti ambiri amene amapanga benefit mungatafotokoze kuti amakhala noti ali ndi connection. Without connection ndekuti wewe ndithu palibe chimene ungapange benefit. Ndekuti inu ndi ine amene ndithu tinalibe connection ina iliyonse ku chipani chimene chimalamula ndekuti panalibenso mwayi woti tingapeze ngongole ku bungwe limene la NIF. Paja kumeneko ndithu ndalama zimene amanena kuti amapereka kwa alimi ndi ena otero inali ndithu 300 billion, ndalama zambiri kwa basi. Chitsanzo chabwino chimene taona ndi chimene usogoleri omwe kuyendetsa dziko padakali pano pamusogozera ndi a Professor Thabita Mutharika kumeneko ndithu akuti apanga allocate ndalama yokwana 300 chakuti billion kuti agule chakudya ku dziko la Zambia ndi chofuna ndithu kuti athandizire anthu amene akuoneka ndithu kuti ali ndi vuto la njala amene akhuzidwa ndi vuto la njala. Ndalama ndithu zapangidwa allocated 300 chakuti billion yomwe 300 chakuti billion ngati omweyo anangoyipitisa ku NIF komano zimene anapanga benefit kuti mukaone ndikuti ndokhaokhawo komano anthu wamba ndikuti panalibe ndithu phindu lina lilonse limene anapeza kumeneko. Zonsezo CEO ameneyi amakhala ndithu akuona zonsezo chifukwa sungachitike ndithu ma approvals opanda CEO amene kusayinira sizingatheke kuti anthu ena apasidwe ndithu ngongole za ulimi popanda ndithu amene kupanga approve. Anthu ena ndithu amene amapanga benefit kumene analiona kuti ampingo komanso ampingo akiona kuti kandi azibusa kandi mashe oti ali connected kumeneko ndoti ku usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Chifukwa tikakutengani pang'ono makambuyo pang'ono pamene ndithu panali pa 5 July panepo 2025 pamene kunali mapemphero okonzekera 6 July kunali ku PICC kumeneko. Mlangizi wa msogoleri wa dziko nthawi imeneyo pa nkhani ndithu ya zipembedzo amene watu ndi a Reverend Brian Kamwendo anazayankhula maka ndithu kuthokoza msogoleri nthawi imeneyo a Lazarus Chakwera kunazona kuti bungwe la NIF akuti ndithu linapereka ndalama kwa azitumiki a Mulungu kuti alande ndalama zimenezo ati ndithu ndalama ya ngongole imene amapasa azitumiki amenewo ndalama zokwana ndithu 8.3 billion kwa azitumiki a Mulungu amenewo akuti onse in total ndikuti anali 5,300. Anthu amenewo ndikuti amakhaza noti achoka ndithu ku zipembedzo zosiyanasiyana kandi ndithu ndi achikhristu kandi ndoti ndi achipembedzo ndithu cha Muslim. Anthu amene amapanga benefit ndi mmene anayankhulira anthu amene mkulu ameneyi komano posatira zimenezi tinaona ndithu kuti mabungwe azipembedzo anabwera kudzasutsa zimenezi kuti iwo sanapange benefit. Tinaona ndithu kuti a Muslims Association of Malawi anabwera ndi chikalata kunazoti zimenezo nzabodza kumeneko ndithu kulibe ana mmene anapanga benefit kuphatikiza panepo. Tinaona a Malawi Council of Churches anabweranso ndithu kudzasutsa zimenezi. Tinaonanso kuti a Malawi Conference of Catholic Bishops nawonso ndithu anabwera ndi chikalata kunazona kuti zimene akunena a Brian Kamwendo ndikuti ndi zabodza kumeneko ndithu ku chipembedzo cha Katolika kulibe amene anapanga benefit. Zimene zikusonyeza kunazona kuti amapanga benefit kumeneko makatu ngongole za kumeneko ku bungwe la NIF ndikuti anali a MCP kapena ndithu ali connected mwa njira inake kumeneko kwa msogoleri wa dziko kapena usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndikuti mutati muone zonsezi kodi amene a bungwe la NIF mosogozedwa ndi CEO wa kumeneko amene watu ndi Hafles Mjeseni kodi iwo anapanga benefit anatumikira nzika za dziko la Malawi monga mene mandate yake ikunenera kuti apange empower achinyamata amayi komanso ndikuti anthu amene ndi ulumali.
zikuoneka kuti ndalama zimapita ndithu kwa anthu amene anali connected ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Chifukwa chake ndithu usogoleri umene kuyendesa dziko padakali panopa unawunikira zinthu zonsezo, ndi pamene umapeza zonoti amene ndithu awayimise ntchito awufufuze bwinobwino kuti kuli nali mwina zinthu zina zake zonena kuti sizinafike ku public, ndiye akazifufuza zimenezo ndi pamene kupangidwa chiganizo kuti amene wapite pa ntchito kapena ayimisidwe ntchito kuti ganyu ndithu watha kumeneko. Mwene maganizo pa nkhani imene pamene tinazonena kuti Hafles Njeseni amene tu anali CEO wakubungwe la NEF amene ndithu ayimisidwa ntchito makaposatira ndithu kuti sanatumikire nzika kumeneko. Ngati maganizo amene walipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sayiwala kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chongo nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.